Chegan a Suiza e di que nós que éramos todos daquela. Agora mete can que rexo cumpre para que digas, hai compañía que era. Hai compañía que era. Oi, oi, se che me pasa por favor. Oi, oi. Bueno, pois, como é la lei? Agora cun zapatazo en directo. Está ben, queren que ser sentados os dous. Sí. Poñe primeiro, Cuidado, eh. no, pero espera. Mellor sí, mellor as de plástico. Poñe daquelas de plástico, que si non non fai máis mal. Sempre escapar de aí. Que va a salir. Se que son rebalos, eh? No. Tipo non salir a cámara, non como fai. Non vai ter mucho. Más alto aí. Pa que me veña pa aquí. Pois leva, leva pa vender. Non che gusta este peixe? Eu que sei. Se gusta podes levar, eh? Non, non, non. Non, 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 Non quero. Non. Non me deixes. O que te decía, entra claro, eh? Eh, ves. Sabes ti tamén, por primeira vez, eh? Non te queixes. Bueno, un poquillo. Cago en Dios. Bueno, despois en internet. Estamos sin afeitar. Ui, adiós. O propietario está sin afeitar, eh? Se afeita moito xa. A ver, conche. Como foi a pesca logo, ben? Moi ben, Diego, moi ben. Moi ben, para ser o primeiro día, pois fantástico. O motor que tal? Vai como unha flecha? De momento tamén como unha flecha. Sí. Que tal a túa volta ao mar? Ben, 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 gustouche. alí, Xa sí. vistes, volvestes a vivir o que vivías antes, sí, Claro. o mariñeiro total. O noso, é o noso. mar, claro. O noso andar libres polo mar. Sí, como un delfín igual. Como un delfín. Bueno, enhorabuena, eh. Ala. Gracias.